Khangela enye trend ke sana. Nisayikhumbula la trend ithi Ngikwazi uyibhala ke sana. Yes. Next door. Ibile ke tsere ke tlo. Ke matseke batsali ya bateng. Batlobaya ka bo 4. Ape gongong impetela mo pillow. Bana papa se jaiva leno. Abakuzeke na bala ke joke wana batsana dilo. Baby. I go crazy. Why is it not TikTok, son? Thanks, bye. Who expected that? Go that. Hey man, le trend ya skima kelwane. Andwa. I'm Faz. Awusemhle mfazi. Thank you. Yabona every day uya ngoba wes uvuna ochatha. Yo, mhlawumbe ndiphindile bafaz. You hayi. Hayi lo. Aka lokho ndirongo sisi. Hayi sanonibhanga. Ayizotrust sorted. Hayi mfazi, sanonibhanga guys mina Aka lo bendizotsho futhi kuni ndithi uyazi sanuzondibhanga apha. You Into hayi. nibhanga misho uthi right. Into ne right up. Ayasundika. Ayizotrust sorted fondini ilapha endlini so akho ndirongo. Hayi mfazi iphi kaloku kaloku andinotywetywa zabantwana iphi ring yona tshini Iyazi ring kanti. Hayi Iring iyeza I think mni ring I'm smelling the ring apha ku December. Bafazi maqala ukuze yona tshini hayibo. But uIan nithi siblings uzodlala naba? Hayi. Ntombi enhle. Ingxaki kwabazali baka-Ian aba-childish exesheni so hayi so akadingi company akadingi company because siyadlala nje nayo nje. Wena awumhle the hair is giving. Yo. Thank you. Thank you Mishmash. Like I just wanted to say umhle qha. Thank you Mishmash. Thank you my angel. You mind ndikubuka ngiqomba kulaa life lo wayembona encwadini kubhabhi nyani. Kuye lo. Yho mfazi. Dada namithi sinodolo wami ngeqanda. Uyayiva? Hayi sisi i-modeling I think funeka kube ne-brand. Funeka kube ne-brand ngoku. Manje kubaliseleni story time yayo loo nto uba ndamithi sinodolo wami ngeqanda. Into zakho ke. Umthungela impahla but wayinazo ezinye impahla but ndandithanda umthungela impahla so enazo ezinye impahla ubani ndibona iqanda masibani ukhona ubona iqanda xa uliqhekeze phakathi thathe laa qanda ulibeka phezulu kanodolo unxibise ilokhwe angabi mhle unodolo wami uba uyafaneleka ayinayatika nyani hayi wena umbona unodolo uba hayi wena uyafaneleka nyani. Ayinwabisa. Qha ke unodolo wami wayengenadade umntana yakhe because andimazi uba uBuken wayeBuken. Hayi andimazi tata umntwana wayephi mna. Uyadika shem. Ubaba wavele wamitha nje bafazi nje engenakhela. Wena wamitha sana wamithiswa ngumoya engcwele. Wamithwa ngumoya engcwele ingxaki ayindandingazi into ngela xesha wethu lave ndamithisa qha. Xa busazi no busenza Ian. Hayibo, hayi ntombazana wena ntombazana andikufuna apha. Okay, hayi ndithule ntombi ndithule. Hayi ndithule bafazi. Hayi lutho sana into zakhe ziyandigqiba. Hayi na undihlekisa uthi caba bengakaka wenza Ian because bemazi. Yayiva? Enkhamenza isibane esimnyama umenze isibane slightly ulwa Ian. Hayi ntombazana kawume lutho. Lutho zasebusuku esa ngolo after 8. Uyaqatsela iindaba zabantu lutho. Okay ndithule. Yabona sikwane 84 ngoku. Zela ku5. Hayi guys baba yini benifuna nje uncoma yo hayi sana. You are giving a rich and
this is a rich aunt era. Ngela xesha chomi. Hayi uzoba awubani Kevin kuphele. Ngavuya nomnganisandela 200. 200 qha. Hayi man noyisucela imali ezincinci. Sicela imali ezincinci. Chi 200. No ya. 200 umfazi. Ndenzela phansi 200 qha. Bona neza donations manje senziwa ngumandisi. Wena bakufaka ikhadi. Ingaske ni donate nabafazi. Hayi sisi your hair, skin is skinning. Life is smooth. Man. Like he's Into mani right. Right. Kuthiwa xa uthandaza be specific when you pray. Unwaye was specific God. Kanti sekule ndawo yam. Like I want this in life. Uthixo wathi 1, wathi 2 sana. Yes. Ni wena. Sisi ndiyakuncoma like I'm every time I see you there is a change. Uyaglowa. Thank you. Andinishiye bafazi. On. Andophikela umuntu wam. Yes, mfazi. Wena mntu nomuntu awuyavuma. Xa ukubona nyane wena nwayo umuntu ongakwaziyo ngathi nawo awunawo nomntana umuntu oqala ukubona ukwaziyo. Hayi bafazi. Nizondenza ndilile. Stomach, like the stomach is flat. The nails are always on flag like guys. Yamba fazi. You are nwaye. Kuba engathi kanti akayibhukishanga yonke loo nto. So brother Pia ka disappoint kalo Khembenqa. No. Wenza sure. Ubuze basana. That Birthday. Ilantuka makeup artist plus nomuntu wenhloko. No, nwaye inwele like the skin. Inwele zamelana neskin nomzimba. On man ithanda nalento ingcolileyo. No, sana the stomach is flat like uThixo uyifavorite wena kaThixo. Cotton on the tighty with lento. Uzithengele nedophu ke cotton on. Ubuza ke mnake. Uyonqena uba nebrand. Ibrand akaloku into ezibalulekileyo sizithethe apha Okay, undi-DM ke sisi. Undi-DM mna ndizakuplaga mahala. Uzaba nebrand wena kutsho mna. DM soyithatha apha mfazi. Okay, sorry. Ithetha kwesikuphela inyanga ngoba amayeza amaninzi ezindaweni. Wena bayakwazi ebhekileni. Amayeza amaninzi especially phela inyanga. Ixesha ngoku asemhlokile ulife ngoku Uyibethe phaa nge-14 okanye 18 20. abazolenza ixesha kule game. Soze. Ndikhupheni ngoku ngekathethi into ezibalulekileyo. Khupha abantu into ezibalulekileyo wena. Okay ke sithando. Bye guys. Bye. Hayi lutho. Usukaphi? Ndiyapakisha. Upakisha uyaphi? Hayi ndiyalungisa nje upakisha into zam apha ndindawo. My friend, my angel. Yaxoka ndiyahamba Thomi. Hayi lutho uyaphi? Hayi bo. Uyayazi uba ndiyaphi. Uyadaya inwele. Natya. Ayadaya inwele. Ndilala ibhonet ithi le nto yakho. Ungafika ulele ke sana. Andilelanga ndihleli nabantu. Uyaxoka usebhongweni. I think ngiyandithanda. Hayi bo uthanda ngani? Uyazi loo nto? Hey, Ibinjani imini yakho uyekile ugowa? Uzosiactela Chomi apha. You know how we feel about you. Uzosiactela. Ibinjani imini yakho? Chomi utroyila Chomi yazi uba umhle but athi hayi guys andikho mhle for uba semncongo. Hayi watsho ku-live. Siyamthanda. Ungayithetha yonke enye into Kira pha. Uyathika Ndifuna uxelwa nini. Kira ngoku, uzawungena ukira ngoku. Andithuka finish Kira sana. Ndakuduka. Andithuka really guys. Hayibo. Thomi off namhlanje uthethe esasigqibo. Thomi ndi off ndathatha kudala isigqibo sisi. Usithatha isigqibo? Hayibo ndisithatha isigqibo. Hayi but abantu Hayi wena. Thomi uzawuthathwa because of experience. Njani yasekhosini my friend? Ngaphandle basana uyaglowa mani wena utheni ulencela inyoka yasebhongweni? Alenxa ayiyeka. kwenzeke ntoni? Kwenzeke ntoni? Hayi besathetha mandithule. Hayi ndithule mfazi balisa. Kwenzeke ntoni? Beyinxiba ndizibambile. Hayi my Vivi. Uthini tro? Beyinxiba ndizibambile. Hawu uzibamba ngapha zithetha. Thetha Thomi akho nto.
Inobikho into ezayo, inobune oh. Mamela beligowa ne. Like beligowa nyani izolo. Even namhlanje ngondivukayo ndivukelela xa itshomi zama guys and which going through it and the panic attack and stuff. So itshomi zam ezinye they reached out to ezinye itshomi zam ezihlala apha itshomi zam then bazondijonga yonke loo nto but ndirayithi ngoku. Itshomi zakho yazi Troy. Ngoba kakhulu manje sustressa no-stress uvele bangathi ndayenza manje ifike ezaa zinto sibayifaka kakhulu engqondweni but because iwesinto indaba yakho Chomi, it's very simple. I-experience ugqibile. and uyasebenza kakhulu emsebenzini bazabona le performance yakho. Endaweni ethile bayakuthatha immediately. Uma uthe usuka kuphi. Chomi sana. Konke ukundibiziwe apha zezitshomi zam ngoku kufanele ndisele ngoku because kubalulekile usela. Kasolo ngeke ngento esalayo. Ungawini wakhe. Ndizawuwina. Hayi umthembu uye kaChomi. Yo, hey. Yebo Troy ngolwesingaphi namhlanje? Hayi iveki yonke. Hayi bo nguDisemba uqalile. Okho ndisela since Friday last week. Chomi bafundisela iveki yonke but like ngilungiselela weekend ngenyanga. Choma ufuna usela urhalela. Chomi. Utywala phambili bafazi ba. Hayi bo imali phambili bafazi ba. Akayazi uzoyazi. My dear, and I'm looking after Iana the whole day today. Because this weekend say I'm doing because in the number I'm saying we're going outside this weekend. I took like oh. Ansaba uba ngumntwana ndithi mna nomntu wam kule weekend siyahamba raining or not. Raining or not. Kaloku ibirthday yam kaloku Chomi at least. Hayi mamela. Nayi. Okay. Mamela uthi wena i-type yakhe ndiziyo yakhe sana. Unwayela wena uyangithayi kanwa. Uqoma umxele ngokwakho Chomi engekayiva. Ewe ndithi ngiyambuza uzawuyithenga iLouis Vuitton. Aqale phaka lokho. Like ngayo ngoku engazothenga ngcono ndingajoli. I feel like Troy ngcono ndingajoli sana at this point in my life. Sasithethile lento awunokwazi kaloku I think Nwai yabona abantu bangakuhleba and siza kuhleka thina Nwai xa unothi sokule level ubone ku Mr Price ngoku ndine o une o Chomi ngcono ndizingena ku Mr Price nibe niyazi ba akasekho amandla am ke ngoku. It's no longer a man doing it, it is me. So ndingene ku Mr Price peace, ndingene ngepeace ngoku nzobe ndithine o peace ophi ibindika ibingxolela ogqiba ndingene kwa Mr Price. Kaloku guys ujola sana ujola bafazi hayi nami ndithetha mandisithi mna i-relationship guys engenayo imali umjolo ongenamali yakho akakho mnandi guys. Hayi guys masithetheni inyani umjolo ongenayo imali awukho mnandi and bethunani nje ungekho mnandi uzawuthi uTroy xa ndicela imali kuye athi babhebhi linda mani lindele umjita wam mandibhatale ndilindile oko bendilinda full time job kaloku bafazi umjolo. Hayi mna guys andifuna uxoka unosikathi umntu ndiyayithanda imali mna uba kanayo imali mna ndisiphelile ii-feelings mna. Hayi nyani lutho. Hayi andifuna uxoka mna ndisiphelile ii-feelings ndiyayithanda imali mna ndiyayibiza. Lutho akekho umuntu ongayithandi imali Chomi ongayithandi wewe uyaxoka even nami. Andikwazi uyicela Chomi ne andikwazi uyicela but akuthi ukuthi andiyifuni ndiyayifuna xa kunzima ukukhupha. Mamela Chomi mna guys I've never ever thought about dating a guy with imali. Like it's never been in my brain. I will date you because I like you and I like you because of imali also. I've never thought like on Tanda. Whether unemali or not, it's not my problem. It's not my issue. And it's I feel like Jonga, the way we think, it's because of our experiences.
Ewe. Experiences zethu influence how we think and how we see things. Because mna Troy, I was just like you. Ngiqamba hayi wethu mna ndiyajola nomntu. Even with ulantuka utata ka-Iyana. I never knew utata ka-Iyana mna before ndide nje caba siyajola nto ndandingamazi. I met a guy sitting ozihlelileyo phaa. So umfana xa ihleli phantsi, you can never say urito okanye ukhorito. Awuyazi uba ithini into yakhe. Awuyazi noba mhlawumbi laa mali bekuspendele ngokutya bephunyelwe zimali. You don't know anything. Uhlale ke kwixesha elide. But ndithi ke ngoku mna Troy, yabo, this point in my life, yabo ngosendiqhelile kaloku ndizawuthini ngoku? Uyabo? Experience. Like ubomi bakho bungabe bu-different sana kakhulu. Ntshomi. So I feel like yi-experience lalo. I don't think ukhona umuntu ovele, uvele ufuna indoda nemali. Into yoba wonke wayifumana before. Wayilona about uba mhlawumbi wena awuzoza nayo because nawe nwaye sometimes uthi ngokuphiwe ngubrother B mali uqombe yazi xa ndize nento ubrother B uzawufila special noba uyayazi uba uza kuphinda kuphela mali yakho obuthenge ngayo ngesitayile qombe uhamba nomntu wam angayithanda wethu le nto ayondicaba but nje afile laa nto uba nam ndiyakwazi ucingwa xa uye eshop ukubone enjalo Lucy. hayi asisanimfuna umntu So experiences zakho mhlawumbi okanye ubona nakwabanye abantwana uba yho. And another thing guys, imali noba yimalini iyakwazi uba yi-500 umntu aqonde yeah but it's enough for him ma. You understand? Appreciate into oyifumanayo. Doesn't have to appreciate into oyifumanayo. Yes, you appreciate into oyifuna. It doesn't have to be throw mhlawumbi ibe 30,000 okanye mhlawumbi ibe 50,000 or anything. Ukupay 500 bulela 500 chomi imali ne-200 imali. If uyayazi uba okay ndiza kwenza into ethile, la 200 ndiza kwenza into ethile ndithile nto ethile. 200 guys enough mhlawumbi kuloo nto obuyicelile. Yeah, chomi. So if ungumntu ongaqala ngokuba mali ne-200 chomi uzayi-appreciate. Uyabo? Sekonke mna sendiqhele ezi zinkulu. Ndizawuthini ngokune yeza ndikho 200. Sendiqhele. Uyabo? Mna chomi ndifuna umuntu one-empty promises ke mna ke sana. Umuntu one-empty promises yamonyanya. Guys, andifuni ndingatsho yabo ngoba ndiphumile ngongoku bendivele zenza ividiyo chomi ndinhlenyani. I feel like awunalaka yomntu wakho. Andinalaka esijolweni. Awunalaka yomntu wakho. Hook me up with your hot brothers ezinemali ndiziqaphele ngoba ndifuna into nemali ngoku. Hook me up. It's also wena Troy ingxaki yakho laa nto yokucingela uba wena Troy xa ungumntu funeka uzisetele istandard noba uyazazi uba ayizokwenzeka but xa usetele istandard one day into izakwenzeka uzixele uba mani ndikuTroy mani andifuni ujola nomntu onje mna ndifuna umntu onje izawukwenzeka noba yenzeke nini loo nto leyo. Ndiyayifowuna sana ndifundile uba guys set me up. Ngeke izinto ezikwi-business. I don't want anybody. Connection. Yeah, I want a businessman. Someone is gonna tell me. Someone is gonna speak English a lot of times. Someone is gonna be like, "No, baby, you're not going to Khayelitsha today." Uzamfumana wena ndizakuthandazela. Athi umntwam, no, let's go to the bungalow. It's fine. Okay, baby, let's go. Ndifuna into simnandi guys ngoku ndizibonile. I think don't worry. As long as uyabona uba you are trying to align ngoku, it's no longer that Troy ebengamind ntontoni. So le nto bendigqiba uyithetha ke manje yilaa nto enye into ababambezelayo abantu Troy endandiyitsho sukuthi into ngenxa yoba uyibona uba mhlawumbi ayikakakwenzekeli ufuna uzixolisa uthi awuyifuni uyijaji uba hayi suka nina nilalwa ngemali into sukuyijaja ube uyirhalela. If into uyayirhalela akho nto irongo ngothi uyayirhalela guys. You don't have to bash it uyibheshe into because if you bash it you pretend like you don't want it awuzoyifumana ncama. yilaa nto ke hayi amadoda anemali enu nobuyawazi uba usuziwafezekise lwayo suyibhesha into itsho uba hayi nam ndiyayifuna intle tontoni ubancoma abanye abantwana abanayo. It will come to you nawe. Now, if you know very well deep in your heart because lutho aba bantu bathanda ubhesha into zabantu most of the time uzoke erhalela naye qha uyazixolisa uba hayi andinothi mna andifuni into ethile mna hayi andinothi ndithi uyayazi into uyayirhalela wena nwaye abanye abantu abayenzayo athi umntu ukuba
unwayi yi-gold digger, oluthona uTroy i-gold digger. Yazi yintoni? Uyabawela uba i-gold digger qha yena woyika abantu kuba bazawuthetha. Thina sinaxesha labahleli bethetha abantu uba uTroy noba urongo uzawuhlele kuthethwa. So if uphilela abantu awusoze uye ndawo. People will talk and say either way. Noba wenza into right, noba wenza into wrong. Wethu ulutho. Cape Town until 30. Ndakhe ndajajelwa uba yi-good girl bafazi. Wakwayivaphi? Uba yi-good girl. Nantso-ke. Like awungogelo usoloko useklabhini, gelo nto busy apha naphaya. Like if usendaweni eyi-1 usendaweni eyi-1 uyabo? Yeah. Usendaweni eyi-1 ufocus kumuntu oyi-1 and stuff like that. Awukho apha naphaya caba. Do I understand? Yeah. Awumhle Troy. Umhle nyani ukhaga last man funa man. Goes to show guys uba yonke into guys iyajajwa akho nto ingajajwayo. Uba uyi-beach kwa-Cape Town filtered baza kujaja. Uba hayi sisifebe lona soloko ethe uba ugudi still unwayi ugudi. Nwayi ujajwa lapha esitratweni sakuthiwa yho akabulisi. Noba wenzephi guys. Uqombe hayibo. No wenzephi guys. Uyabona lapha kuthiwa yho hayi akabulisi ke lowa umntana uphakamile. Ungaphakami nje wena uzoba yileno ndiyo. So you'd rather be who you are, do what you want to do what makes you feel happy. Bazawuthetha Azawuthetha ke mntasekhaya. As long Uba as nawe Troy ufuna umlungu, uzamfumana umlungu iba naye and umuploade umuntu wakho. Asizokujaja noba una-8 it's fine ngowakho lixhego lakho. Okay. Not 80, but yeah, ndakuva ipoint yakho. 200 abe na 200. Ndakuva ipoint yakho. Andiyazi Chomi, but azange ndazibona sinoxoxa, but I think ngoku it's about damn time. it's about them time, Troy. You deserve it. I mean, akekho into ongafuni ukwenzela izinto mani indoda I fail to understand. Wena Troy mna ndikhule umakhulu wami esithi yazi ungumntu funeka ube namaphupha noba uzowafezekisa ube nalaa bayabona mna sayithenga laa ndlu yaseParklands kha ube nalaa nto ngoku uyazi mhlawumbi andizofika uThixo kawumazi uThixo wenza izinto zenzeke akuthi bha Unyanisile pencil abajaji, but they just consoling themselves. Umntu is trying to make herself feel better. No wenza into right guys. Ngoba ungafocus like A1 still we're not saying that we are promoting ubuwule. No. What we are saying is that be yourself. Yes, be yourself. yo hayi mina ndandithanda If ulilo ihule, it's fine. That is your body. andibambela kumzimba wakho lena Exactly what I'm saying, Troy. That's exactly my point. ulibaliwule nawe Into wazangayo fonzini. Ilinxila umzekelo I'm drinking utywala. This is my liver. You know? yazi bendimamela omnye ugel wena Doesn't ndimamela matter. omnye ugel lakhe indlela athetha ngayo uthi ba yazi ulutsha langoku luyastressa luzinikele etywaleni ndiqomba hayibo sizinikele etywaleni uyagoba wena sisibutsho yena kuba sihlatyisela utywala sisela kuba sifuna Makaye kwenzela into ayifuna uyenza guys sana. Like asinayo imali yokuthenga. Siyasema zokuthenga. Nantso ke. My God, just namhlanje nditshate nalo it's been ndonwabile. Uyayibona? uyayibona And right wonwabe apha emtshatweni wakho. right lelakho lakhaladi into nerong yinhle nguyindoda befuna ukujola nobani yindoda leyo masifana abanye amadoda qha just kubabona bayifana iculture zabo Umhlambi wena kantshontyazi, you could have been married to umXhosa. Gonga okanye and then ungabi happy okanye kwala mtshato ngeende kwakulaa nyanga ubutshate ngayo. awuphebethwa ubone sowubethwa Sinsongonjo sizo and you are happy and happy mna i-testimony lena. umntu ndifunda laa tshomi mna wena nwayi ithi kum ukubana yhu hayi kodwa mna wena ndithi mna nwayi ba yhu hayi kodwa ndimthanda ubrother Bifo wena cima lomfanekiso waye ungazomthanda cima lomfanekiso cima ngowam kaloku ubrother B okanye athi uba yho hayi lutho sana lo akatyebe lo mntu hayi bo umntu right ndiyamfuna mna kaloku. cima ufunwa ndim uzawhoywa ndim wena akho nto uzayenza mosimna naye Kaloku uzawujola nolutho akazujola nam mhlawumbi ndinwayi bo ndingena thini ungenaphi yho hayi kodwa tshomi bazawuthina abantu abakujongi xa uhamba nalo mntu hayi bo Hayi, ba-right, ndinexesha labo mna thanda nje kanye nje le nto bendijongile. Hayi bo yho mna ndithanda loo nto leyo mna sana mna uthe omnye umeza wam ndaqomba bayathetha ngamapha kwesitratweni and bayathetha wandikhwaza
wazondinokha apha kwam wathi lutho leya imoto ize kuwe asinayo imoto enjeya thina apha esitratweni. Ndathi ke mna kuba ewe ize kum kanti yaza kum wathi hayi mntanam mawuncanywe wena mawuncanywe. Ndaqomba utata ongaka but bendibalumpheni pha ndaqomba mandithule because umpheni wam umntu wamyeka lutho. so ndibalisela umakazi wam uba hayi bo utaka bani uba Iyadiskhashwa, Tshomi. uthi uba umyeke sumphendula suba mna xesha labo wenza le nto uyenzayo. Ayizani noba li-H eli ayikho into enje But li-H. kaloku lutho uli-H and uhappy loo nto yichoice yakho, so yintoni ingxaki? Hey, Umntu H bobamu ke babakho ufuna ukwenza loo nto wena and ikwenza happy, so and ke ngoku unwayimisteki yabantu yazi yabona xa uhlala like ezi ndawo like zethu sihlala kuzo like ilokishi nontoni xa ungakwazi uhlala like yabona ezikoneni am namantombazana emehleni maninzi bam becela i-2 rand kubona mhlawumbi bahlali bayasela uba uhlala phaa wena okanye xa ugqitha phaa uba hoyi bayakuhleba uphakamile ntontona ubulisa andifuna uhlala ezikoneni mna ndidalwa ngaloo nto leyo. awuyibacile nyhani zimilo tata abe ngumntu ongutata futhi Ngumntu ongutata uthetha loo nto leyo kum. awuyibaxile sana uyibaxile. So umntu guys makenze le nto ikholisa intliziyo yakhe, makenze le nto imenza happy. Hayi yenza mna guys anaxesha ke lo jajwa ke bona into ejajwa Really aphandle apha Tshomi ujajwa noba sawusenzani Tshomi noba wenzeni nje uyajajwa. mamela ujajwa ubone nalapha emjayiveni ba Ngoba itshomi zethu zinjalo. ziyasihleba itshomi zethu ziyazihleba ubuhleli nalo mntu sana kuyathethwa ngawo wothuki ke umntu xa ulapha emjayiveni afika athi bucela uzotshaya hayi bo uzotshaya ntoni waye uzocela ihabli kodwa ubundibona emhleba uqhoma ndi-understand guys why ungathi uba mntase umhle mani nwabisa umhle andiyazi uba asoze ndibe nguwe umhle shem ndiyayithanda indlela oyiyo unosukuba uba uzondihleba. Hayi son abantu awutsho ngaphandle uba guys kwenzeke isigaxa uyayibo. Let's be off topic. Let's talk about your weave, my angel. You are ake sana baphile bendibuza iplug ngixelele. And ke ngoku iyakhalisa laa mali yaphayana. Ewe Tshomi uba ufuna iplug. And iyakhalisa laa mali. Engendithi yi-20k umntathule. So ngcono ndiye iplug andiyenze iplug yeweave. Awusithi yi-20k uzabuza athi umntu yiwo ngowenze ntoni ngalaa 20k nwayo. You Andifune zancoko. Uminti, thank you user. Uminti. Ndibaleka abantu ke awusikole uba ibiyimalini total yento endiyenzileyo. Elapho ngoba ubali-10 Tshomi wathi yho ngowenza ntoni nwayo ngalaa 10. So inxoza ivoice yakhe mna uba Uminti but yenze sense iyavakala. Phofu kwamna ndizama uziconvinsa shem because ininzi laa mali. Ndithi Minti but yenze sense uthi uMinti yo ayenzi sense still. Yungendithenge iwardrobe mna. Ziyi-2 ngekuphume nomatshini ashe uMinti uyabangathethwa nje into yewiki nje mayiyeke nje enye ikhazini yami yayithenge itikiti kadoshenkhabana mamela umakazi wam ubona iprice kadoshenkhabana wathi hayi soze apha endlini ngesithenge igusha kaloku uba uthengele teki wathi hayi sisi imali yam le sungixele sana igusha uzophinda ngomso uyeyitholeyithi uyoyikhupha hayi wethu khani imini asokasonxiba gusha guys you are mntasekhaya asonxiba gusha fona apha mna ndingezadayiphu mna nwayi xa ndipeyile mna andikhathalelanga noba babhemu nitye ipilchadi uba bendikhuphile imali enyama mamela andikhala uba bendiyikhuphile imali enyama gquba ayathengwa inyama yaphela inyama you are hayi ndiba nebhege enkulu okanye ubhaka xa ndibuye emsebenzini ndifake u-KFC wam. Oh, it's the family. It's a family at home in town. Njani nyapwisa. Konyoy. Ayino Minti hayi ndiyamkhumbula babhemu. Khani nimxeleleni Minti. Yo. Sorry, my sweet angel.
Inkansi. Ukira kaloku wenza i-practicals zakhe wena slash wenza i-practical ukira. Uyatitsha. Ukira uyatitsha bethu nana niyazi loo nto le. Uyatitsha nomkirakira. Yho. Mina kaloku ekhaya noba ndipeyile ndakhupha imali bendisatsho ukuba into eyenzekayo inyama yaphela then ke ngoku mna ndifuneka uba ndibona uba kuphekwa i-pilchard ndazithela noba ngu-McD wam noba ngu-Hungry Lion KFC fake ebhakeni gqiba ndiyotye erumini ndivalicayo gqiba ndibuye ndihlale nabo xa besithi nantsi ipleyiti yakho ndithi hayi kaloku into azuze ndiyenza uba ndithenge into ebendiyikhuphile imali yayo uba bona kha bayithenga yiyo ndaba yam leyo. Nani mamelani nanku kwenzeka yabona ndincedile ndayibona iteki yam bethu nani isamba yam ane yabona kulaa ndawo yesweti khanye intombazana ibinxile so iyawelwa ngala machokoza ebhriza before ndiyifake irapha funeke ndiyisuse njani la machokoza. Ewe nanku ubuhle uyaxelela bebi ayihlanjwa ilaa ndawo yesweti. Hayi tsho kuthiwa ifakwe irapha ihlanjwe ngantoni ibiyahlanjwa ihlanjwa ngenye into ngathi yifowuni. Yho. Hayi ke sana ngoku ndifuna uyinxiba sana yibanda iphi irapha bendibuye nayo mani ndandinayo irapha mandijonge apha kulo bhaka ngoba akho mntu usemall irapha kapepu mos uyi-R2. Ihlanjwa njani? Yho, ihlanjwa ngespray sefom. Yho, sasifumana phi mna ngoku sanese spray? Yho, esa ngathi siyelo ane ezazithengiswa ngaba bantu apha emall. Ewe akusikhangela my friend. But sibuye ifowuni. Ewe uthi ugirl sasiyelo. Yho, hayi ke saze bafumana pha abantu ke emall. Ndandinayo mani irapha bekhe ndabona enye intombazana eyikrwele eyenza ngerapha kudala apha kuTikTok. Kaloku nangerabha chomi you add on irabha onto that also. Sayifumana asana ndiyazi ke ngizifumana ndiyeke njeyane. Chomi yakwaSportscene. Wabona lixesha lohamba. Hayibo. Thini? Thele novitho. Neke ngoku ndifuna yakwasusi ngoku sana. Qha nzowuya ngomso nikuthatha iinini zam. Lowa kukuthi soba set that time. Sathi nakalala engatyanga ngerabishikazi ndichithela yebhrozi. Methunani. Mama kodwa ngikuka le gold akho lesisi. Yo. Ayithika. Echomi nguye. Ewe nguye wena li. I think. Nguye ngasisiflekenzi ya. Iyana. Andiseli ibhriza yenye irabishikazi lena mani. Ndilayitele lo umculo sami because uzawungaqalisa. Mandiyeke imdaka ke once. Lutho yenye into engathi yefomu chomi. Thomi ndiyayazi lento bathetha ngayo ne but kaloku ngoku ndifuna uyisusa ndifuna uyinxiba le teki ndiya somewhere ya understand so ngoku hayi ngomso. Yo my friend. And kwaxa xa ulantuke then uyithi rubber so that izanwele zesweet ziphinde zilantuke irubber inceda kuloo nto chomi. Yho. Kumele baziphinde zithi. Ayithini ke nale nto yohamba bhim. There's Miss Rachel. It's fine zayeke nje yam. Miss Rachel uyasinceda sana bazali kodwa.
Hayi bo ndizayiyeka tshomi, iyeke ndizayiyeka imdaka kulaa ndawo once qha. Unyanisile ke sani collection wena jo collecting unyanisile jo uba inwele zikasusi ndithenga phana mna ku-LA guys yho on ibhob yam ke leyana andikayivasi oko ndandiyithengeni zange ndayivasi ise-on ngoku bendiqala uyisa ngoku. Bo unyanisile tshomi soba ngathi ingcole ngoku uyazi unyanisile lo. Uyaphi wena Lutho? Kulaa ndawo. Oh, le yakho okay. Ya. Good girl. Yep. Sana mayithunana. Uvelile. Phela uveza umntanami kule nto. Yes. Yo. Hayi mistake. Mistake bafafta. Okay. Ngapha ngiphathisa ngale nto. Akavelanga ne? Akavela ngivele ingalo ngo. Iyo bukanyo Miss Rachel ne live kamama akhe ke ngoku. Hayi. Mama. Sozathi mama abantwana baqala bathi tata sana. Yo awuthi tata okanye dada Yo. Uyavela nwaye lo mntana muvishe kancinci. Yabela. Mane vele ngoku besithi bevelile tshomi. Uzaphinda vele buvishe ibithi kanje. Besandovela iyake. Nantsoke nango omnye uthi savele wena sanombona. Yana ngixoxisa. Uyaphi tshomi? Jonga nansi inteshe. Hawu lo thetha umnyusa kanje nawe nwayi man hayi. Namuyishisa tshomi. Ndizamhlisa inteshe bafazi. Ndizamhlisa inteshe ngalo tight. Awutshomi ezinwele ezi-on my friend. Thank you. Uye wazi-install abanje apha phambili? Ndizi-install tu. Ndicingele injipsi yam. Oh. Hello, iya. Hey, ayini bafazi. Yo, John. Haba ndizawuphela yonke loo nto. Nansi. Yabonakala? Iphela le BBL ngoku ndiyayibona. Yo, Chomi. Kuyiwale nale Chomi. Nansi. Ningaphinde nithi ndine-flat stomach ne? Nansi. Yes, Bo? Yes. Barikili meke. Masambe ke hayibo. Utroyi. Utroyi ukwenza kantoni noba usebhongweni utroyi dala ndithetha le yakhe. I'm just asking because abantu baya screenshotter. Bayathanda ukwenza i-content ngamanye abantu so they would screenshot okanye benze ilantu benze ilantuka i-voice recording ilantu i-screen record okanye umuntu athi khaxa i-screenshot and then ayoyiposta kupage yakho uba nanku ke umntana kanwayi into like into because wena ungakabi ready for umveza. Nanku umntana kanwayi and then what? Do you get what I'm saying? Nanku umntana kanwayi and then what after that? So umuntu ufuna likes, create content ngomnye umuntu. They do that a lot. The outfit is from Cotton On. They do that a lot abantu. Bayayithanda laa nto and it's really not cute because uyayazi uba Lutho bendiposte ividiyo yam nobrother B and sisiye group and yazi uba Ndiyibonile Chomi ngokuyala ndiyibonile my but friend. ndiyibone kwenye ipage ngoku which is it's so disgusting and iyadika because
ndiyifaka ku-Instagram ngamabom so that ihlala 24 hours isuke. Andiyifuni ihlale forever somewhere. So abantu ba-create content ngabantu and it's so annoying. So bathathe la video Chomi bayoyifaka. Rekhode phaa kwi-status sam sakwi-Instagram. Abantu bandifolowisha kwi-Instagram. Njengoba ndimane ndiposta mna, wathi screen record. Yho, abantu bayasebenza kodwa abanye abantu. Funny. Yeah man. So abantu benza content ngabantu and it's iyadika, it's annoying. Because ngoku anyone can say anything because it's on social media. Into efakwe ku social media noma umuntu angathetha ngoba yini afuthethe. So iyadika, bayadika kanjani? Yeah. Hey. Ayiyandigowisa le nto ngubani osemall na kwezi zibhanqa. Hayi mana ijambi. Mistake. Uyaphi? Kaloku ngomso ndiyakulaa ndawo. Ngomso. Ngolo singaphi ngomso? Ngolo lesithathu, ngolo lesihlanu. Ndiyandiza. Friday. Tomorrow is not Friday, good. It's kaloku i-Thursday into yam. Then ndibuye Monday. So guys, it's annoying into abayenzayo abantu. Umuntu ufuna uyi-likes okanye uvani mazi uba uzama ukwenzani. What are you trying to achieve? Yo, hayi sana. Andazi ufuna achieve so it's like that. That's why ndingamvezo iyani. Ibhegi yami ngathi ndiyaku-shooting sana impahla. Umuntu chase cloud and I hate that. Izaba ku-social media ipicture yomntanam and I have no control over it. I have no control uba ngubani okhomentayo ngubani ongakhomentiyo. I can't delete i-comments endingazithandiyo and like I have no control. It's really scary and ifuni loo nto, more especially when it comes to my child. I don't want that. And ndimjongile. Uzawuvela lo mntana wena. Ndijonge ndimjongile. Iyana. Sebethetha kuthetha ke iya ngoku sana. Funa le brush. Uzawuyitya ibrush awuphile yini. So guys, iyadika. Abayazi bazoya. Yabona ndiyamcinga ke kulo mntana. Ndimthukela ntoni. Yana ke sawushiyana ukuthetha. Kwenza kanjani ngenetwork yakho sisi? Hey, iyageza Chomi sana. Hey, hayi mayingagezi. Iyana right usihlale abantu nge-remote mntasesana because le lanto ka ayilungi. Zawuthini wena? Yenwayi lo mntana unombeka ngaphaya umbhekelise phaya eCaution, umbekele ezaa zinto zakhe. Umbeke kude kule kunawo qha angawi, umnike ezaa zinto zakhe zodlala. Uright, uxayela apha ecan'kwam uright Chomi because ndicinga ukuwa. Ndijonge nakwi-comments. Okanye umyeke kaloku ahambe ngetafile. Chola Chomi iyani ndizamfaka ku-walking room ngoku. Hanana. Seyilanqanaba noba uvula nekhabhathi ngoku. Vula nekhabhathi akona ngayenziwa.
Hayi kodwa tsho bakhula rho abantwana. Bayakhawuleza ukhula baba. Ewe. Akayinhlanhlatha kodwa unesini. Hayi ke iyana. Indala ifana. Hayi bo udlala bani papa. Sana. Fine. La into yange 2 hours awuyiboni. Kodwa le nto bendiyibone izolo. Ngoku andiyiboni. Yeah, but bayakhawuleza ukhula Shem, not gonna lie. Bayakhawuleza ukhula. Oh, uqabuka semdala. Pha Chomi xa uya kuSusi my friend uveske umWhatsAppele thatha la number yakhe pha ku-Instagram umbhalele because mhlawumbi uzothi ufuna ezinwele ufike ezingekho uyabo uba mhlawumbi uzifuna ngoku but if uyakwazi uyapha kuye uthenge cash uyakwazi Sejeje le nto. uyakwazi Ukutya nokwazi ukufika yes kodwa kwafika ukutya ngalamini. Kodwa kwafika abafazi ukutya ngalamini ndatya but ndaqomba isikaya ndisenamda ovula ulive anyways because ndandisendihleli kulive ixesha elide and then I think kwavula uKira so ndisendingena kuKira so ndingena kuKira aziyalalazi ndiyamthanda ndiyamfuna yakhe Chomi. Are you my stomach? Oh, wow. Wayinomsindo nyhani buhlungu. Ingxaki kwaphela yayiphelile i-hour over an hour ndithe ndifuna ukutya. Yayiphelile i-hour sana enganomsindo. Ulago lweshumi. Yayiphelile i-hour engenamsindo kanje. Hey Bob! Yakhula yomntana yona. Sinto yakhe. Hayibo titi. Kama jana. Hayibo. Thank you. Ndenza ndizame okukusana. Dari kunyeke. Masame hayi bo Sambe. hayi bo hey Khipha imali. Dingani. Ufuna bani? Itenjani? oh boom ayisa Kodwa asana umaya silali ngezinto zakhe. asilale Sanulala bafana, ilalela. so yeah nansi le nto bendiyifuna you finally Akhipha imali. Dingani. ndiba cute ke ngokwendisaboyi Dingani. bazoya Into enjani? bazoya Ba. Hayi andingxaki abantu babuzayo kuthiwa mayingoba lapha that's why bebuza. Mayingoba lapha that's why bebuza because abantu balapha bayayazi uba nje iflight yenu zange ndayenza. And futhi andizimiselanga uyenza. oh nwabisa uyadika nomazene Kuba andizimiselanga uyenza iflight yenu anytime soon. Bayayazi. ngoba kuzatsho uyaxoka Hello, yo. Ngoba. hayi I hate lento I hate lento
Don't go there. Don't go there. Come to mama. Who's that? Dad. Let's see who will choose. Dad. Who's that? Yana. Kiki, come to mommy. Kiki. Mama. Look at the Mama. Daddy. Kalau don't stand. You can stand on the stand. Mommy. Sisi. Diana. Come to mommy. Sama mama. Cuma mama. Cuma mama. Bisa tenang. Sama mama. Ayo iya. Diana. Come now. Baby come. Come to mommy. Come to mommy. Mama. Yo. Come. Baby comes, Daddy comes. Diana. Uthini lo? Lutho masenzeni abantwana fast. Hayi sunifaka umenza wedwa. Yini inkulu lento uyithethayo apha kumntombazana ndenze umntana lo. Funa ndisweleke phambi kwexesha mosona. Ukhethe utata wakhe sana. Tabuya ndikhefule baba. Ke phambi kwexesha xa uthetha ngam nomntana. Hayi lutho ungakulinge tsho ungekho ready shem. It's not. Hayi bo andibrokhisa for uba nomntana. Ungakulinge lutho shem. Hayi. It's something that I wouldn't advise shem. Uba uyazazi uba awukabikho ready. Hayi andimfuni nto kudala ndayithetha le nto leyo. Phofu ubhadlile wena lutho. Hayi. Aphinda ndibuye ndizocela amalizwi apha kuni phela indlebe. Uyabona nto sisakuhlaba thina kaloku uba yibo umitheleni kanti uyazazi uba. Mithele ntoni? Umithele isibhanqa somntu. Sokolisa thina. Osokolisa thina lo. But at least xa uphangela uyazi uba uzakwazi umnenzi. Hayi hayi ngoku ndiphangela ndibroke qha mna for uba nomntana. Iwesi xa uzazi uba ubroke for yourself nyhani lutho. Hayi ndibroke mna babhemi. Moye bayabuza abanye babuzani besabuza ngenwele. Yho. Hayi kodwa kanti baphendule ngokwenu at this point bafazi. Mommy. Daddy, mommy. Hayi. Yana. No, guys, I don't think so, to be honest. Uzawundiphendula ngento yile nto akayenzi. Othi leya eba uzithenge iphi ezanwele. So I think into ke yozixela ba inwele izoba difficult. Uthe kumamzango naku umamzango baxele ngozithengisayo. But ke umamzango wakho lapha guys. Sisi. Hayibo nomona ulutho unelokhu izivoko wedwa lothosi. Uncenceda kwamama yakhe namoni. Zoba mhlomo ngitsana. Sisi. Yaziteketisa ke. Hayibo bafazi baphendule ngokwenu at this point because hayibo andiyenzi plug yenwele bafazi.
unwayi akayenzi flag Qala ingena apha because why ningayazi? zonixelela mna uzithenga iphi unwayi ezinwele uzithenge apha kum next year ndizaba nebhizinesi nizondisapota Promote yakhe business. Okay, thank you. next year guys ndithengisa inwele nizozithenga phaa kum andizoniqhatha mna Akubima Dingani. Bakalele ba Ngizobathumela. Akubima Dingani. Naba into enjani? Bekusuppose babayazi bona bayiflage nola angizeni. nakwezi awubunazo kodwa mngane khange uziveze Wayebengayenzi iflag kuzo zonke into ebendike ndanazo. hayi Mpumi qho ke xa ndibona wena Mpumi sendicima ungu-odwa bani but I understand uba uyamthanda ndiyamthanda shem nam yho yandihlekisa live bakhe Ubani ngoku? u-odwa uMpumi Oh, I love her person. Okay. ngojonga ndithanda xa ephoxa phaa kulaa live Ndimthanda. athi nifuna ntoni kulive wam ndive ntoni yam ndive ntoni Akubima Dingani. Is that Bluetooth? hayibo awubizo mam balilisa wathi ngiyambona utawu jabulile una wena mntwana wena wozalandu unabonga funa ndibethi nani ibomvu ndingalithenga phi because ndiyoncetyiswa Okay, everything. so ndifuna laa nto ithanjiswa apha ebusweni kuthiwa ibomvu emzini wam uthanjiswa laa nto ebusweni ndingayithenga phi iliplan okanye into oyithengisayo please guys ibomvu But that one is clean. kweyiphi ikhemesti guys Akubima Dingani. Mama. etshoni ya but bathi abantu kaloku ibomvu xa ndisithi imbolathi umntu ayabizwa elo hlobo so ndifuna ukuthi ibomvu ndiyatshata guys emzini wam kufuna kuqatywe laa nto phaa xa ndinxiba isixhosa I was watching her nice food in the living room. And that's not it. She will have four. My mind is Stand that thing and stand it properly. What's my phone? Go down. Now you first, not all this nonsense I'm doing here. Akubima Dingani. She's so good. okay ke babe thank you banene Lapha mfazi into nokulungisa. awuyazi ke sana ndihamba i-5 days ndipakishe amadakhi amayi-5 onke ndapakisha noonondrokho ndiyakuxelela kodwa ndihamba nje ungomso ndibuye emandi sana Hayi mfazi, hayi mlungu. kaloku ndifuna nje ndifote xa ndibuyile apha ndinxiba iibhamshoti zam phaa ndibe ngathi ndisesezilalini Akubima Dingani. kaloku andizokwazi ube ngcaba ixakatho mna sana befunana ngeli xesha sikulo ngoku yile nto angasobe ndikwazi uyenza hayibo ayivaleki isukezi he ayibabheli
uba ndisele bafazi but ii-promos like ndisaphozile kuzo. Thathe uphoze kancinci. Oh, colours. Ndimtsana ndifolowishini ngokufera bafazi. Mandifolowishe kufera apha. Andiwayi nawe sisi-content uyayivimba kufacebook. Nyani, hayi bo ndiyayiposta nje. Yazi niwayi kaloku i-content epekisayo yazi ngeyiphi itshomi. Uyavuka ngoku phaa le nto e-bathroom ngokunxibe igawuni yakho uqaba i-toothpaste uthi busandovuka ngoku uvasa amazinyo uthi ngoku yenza ikofu uthi ngoku wenzela iyana nawe ipapa uthi OTD ka-Iyana uthi niyanxiba uthi ebusuku uyala ezaa zinto uzifake zonke uthi Monday, Tuesday, Wednesday not every day. Ufake nakwizitori zakho nee-reels uzenze. Nam I think bafazi ndizawuyenza i-content phaa Facebook. Yho, uFacebook mani andikwazi uaphlowuda kuyo sana shem. Yho, ijob wena mamzawuyidlalela laa nto. Ayiqhelwa. Ndixazula lisukasile. And ke ngoku uyakwazi nophindaphinda izitori zakho sana phaya. Yilena mna ndisithi asoze ndilunge mani. Yho, ndiyayifuna shem laa mali andifuni ungatsho babhini. Andizonixoxela imali iyaphanda ndifuna qha into engathi andizolunga kuyo yile yokuba funeke ndixelile yonke ke ngoku into. Andiyazi ukosingaphi ndiyenza le. Ndicebile mani shoba ndifake ihlangu ke ngoku. Ndimcinga ngezi zinto ke umamam bezondipakishela le suitcase ibe ncinci andiyazi le nto ndiyenze apha. Bona mamam ndimcinga ngezi zinto bezawundipakishela isonge ndibe yisoseji oko bendipakisha. Hayi ndiyayifuna imali yakho. Hayi tshomi mna ndiyu ana uFacebook mana andimazi uba ndizathini. And I think ndiyoyika kuFacebook okanye ndiyathi ndinawo uFacebook ndagqibela kudala noba ndigqibele last year even not like ba 2023. Into endenzayo ndifaka izitori qha izitori nje izitori uaphlowuda abafazi ndishere loo nto yaloo mntu ndihleke apho not uba ndizi-upload ndiyoyika mna. He bafazi khathi ndibuze lapha kuni mna guys yazi laa nto yoba umntu xa eqala ukubona like umfana xa eqala ukubona athi ucela uzokubona like nanidibene wamnika inamba yakho ngoko so ke noba ngoku inoba yinyanga bekakubulisa wakubulisa wathi ule nto ufuna uzokubona then ke ngoku into yenzeke umfana yena always aze netshomi yakhe. So uza netshomi yakhe uza njani umntu netshomi yakhe ezokubona guys? Ndathi kuye bayi-red flag le nto uba uza netshomi yakhe uzondibona. Ndirongo guys, khani nixelele uba ndirongo. Umfana azokubona umntu uzokubona eqala kudibana. Hayi bo nyhani guys, awunoza kum uthi uqala undibona uze netshomi yakho.
Guys, mna I think ezinye izinto uzibona kwaphamani ba umntu umachod okanye akho machod. Phaya kweza zinto ubona ba lo umuntu othathwa serious okanye ayongumuntu othathwa serious. Chomi kaloku uba uza nawe ifana nam mna if ndiyodibana nomfana example ngiqoma okay it's fine ndifuna yam ichomi yam ize ndizawuzenza lost phaa emfaneni ndizawuncokola nechomi yam osigqiba kwam ndisithi yebo yazi ke nechomi yam ithi iza apha ke kule restaurant sikuyo ndibe ndiyayazi uba ichomi yam kakade bendithe mayize ndithi bana you don't mind asijoyine akazohamba nathi uba kuya kuloo ndawo. Hey. Kumhlola babhini. Oh, hey. Kuthiwa bhatala 200 entwala, it's okay. Hamba imali e-airport. Chomi, nam mamela ke mna ndimxelele clean mntase. Ifana laa nto umfana xa uqala udibana naye abefika ekuxelela uba yena ungubani waphi uphangela phi uphangela kaTransnet intoni. Why? Asidunyelwa sonke nguTransnet kaloku sana. Imali yakhe futhi uzileya kaTransnet nguye osebenza phaya. Waye ngokuzazi xa idibana nam uba uphangela kaTransnet. Ndingenaphi mna kuTransnet wakhe? First of all, ndingenaphi? Abafana nje izinto abazenzayo ziyabhora. Dali, ngicela uthetha nawe. Hayi oh. She enjani sane red flag. And makakhupha imali sigcwele ngaye sana. Yho. Khupha imali sigcwele ngawe. Lithi wonke umuntu. Touch the floor. Sana. I need umuntu apha ke kule into. Yabona kule. Imali baphazi. Ndiyazi le. Khona abantwana ke apha. Yho. I don't know. I'll be busy boy, I'll be wicked. As a secret socks. And just forget up a picking so that we can go back home.
kakubi ke sana apha ndixelele. Iza iya. Manxa Pablas. Iya. Nale tripod ayimi kakuhle. Hayi kuthiwa uyakuba. Baby, I love you. Bazoyazi. Okay. Umoya uyana kodwa namhlanje bafazi. So andento ndingale nto. Ndifuna vele nakuphumela ngicela. Inene andinayo namhlanje sana. So uyana ngiyenze full time. Uyatya ngoku. Ndiyamncancisa. Wena ingathi andisakwazi elo xesha ayibona uba yinyanga ingathi andisakwazi. Okay. Ayikho into enje sendadizi. Sewabhideka. Sendabhideka. Kodwa mntanam. Yakho into zakhe kaloku isetata yena iba ngu-1 to 1 to. Ngoku kufuneka kumdida ukuthile. Akuneendathi zabhudile sana zide zalaa nto zindala athengele ezinye. Ngcono ke samfuna ndivala nto endlule leyithi uba ndivalile ndivalile ngaphandle bangangeni kuphela. Okanye ke ngoku ndinolala uvala ndiphinde ndivule. Uba ndivalile ngoku ndivalile unomphela. Akanqabi uRoy. Hayi singene phezulu sizona. Nam khanengena izolo. Lube ndinxaphile izolo. Ndingaqala izona. Abantu ke ngala maxesha sana fanuba ndiyalala but ndizawube uyane belele and beliyolala ixesha elide ngoba ndibona le life. So ngoku uzona uzalala after an hour or two. So umntana mandisalazi nexesha lakhe lolala nexesha lakhe lovuka. Yho hayi Kaloku awumazi. yho hayi akakwazi.
Irongo le nto esentweneni. Ndingathi ndilahlekile sibana nemidiniso. Yona idiniwe. Yho, and ke uyana ngo-1 imini yonke namhlanje wake wazi ukuba kuyagoya erixesha ngumntanakho. Ntoni le ndikuyo? Ntoni le ndizixelise yona? Xelise intweni? babe ndijola mna ngekudala ndilahliwe Joni, ndandinto omnye umfana ne. So ngoku ndikhangela apha kwezi boxi zam, yabo, intlangu uba eziphi ezintlangu, yabo. So ndibona izilipasi zakhe, yabo, ndamnganazo kwakhe. So ndandimbhalele lo mfana, qha lo mfana laa nto yoba ndicinga uba ndimhayidile kwistatus, yabo. So ndiyabalisa kwiWhatsApp mos uba yho he, andixhonyelwanga ngumfana bethu unani. Ndasuke ndambhalela bajo, mamela mani ezizothatha izilipasi zakho le besicinga uba sayenza siyenzi. Wathi yena hayi ndicela uzilahle emgqomeni xa ungandifuniyo. So ndiyacinga if bendijola umntu wam abone ezi zilipasi ebezathi uba ebelalapha lo mntu ayikho into enje. Ayilithi zilipasi yho he. Hayi bengasobayiqondela ebezothi yabona ke le ndawo kumnandi kuyo. Ndibe ndiqomba hayi bosana laa mfana akusekho nto ndithanda wena mna mntu wam. Yho, azisekude ke eziya. Damn it! Yeah. Andifuni izihlangu mani mna. Khosi. Oh. Hayi ke ngoku. Ukhangela into enye kuyandiphambanisa. So proud of you. Also, I wanted to share something. Remember when our turtle was sad? Did you know that it's okay to be sad? Yeah, it's okay to be sad and mad. It's okay to have big feelings. Something that helps me when I have big feelings is taking a deep breath. Go, hayi sana jonga. Blow out the candle. Yeah, it can also help to talk to someone. Talking about the way we feel will help us feel better. Why is this not like it? And the feeling won't last forever because feelings change. But it's okay to not be okay. And I promise you will feel better soon. Okay? Well, I just
guys, sometimes zibalulekile into zakho ujonge ngoku wakho sana. I love you. Bye bye, friends. Bye. See you again real soon. Hey guys, anazi uba ikhulwa njani le nto sana. Umntana ndandithengela impahla xa balibala izikhulu ezinye. Nokuya eshophu Chomi. Noba saya kaloku eshophu ngoku. Yho, iimpahla zomntanam sana iwesi zizinto ziyi-2. Ndandithenge inqwaba yeempahla ezininzi. I'm sure that's why ibalibala uzikhupha ezi. Hayi sana, abana ndingayikhupha ngantoni? Uthi omnye inyibilikise, xa inyibilikise ayizuzotsho impahla zibe nala plastic. Ndinyibilikise ndawo nitshomi, ndinyibilikise liphi icala? Ndinyibilikisa eli cala eli? Plus ikrazuke enwayo loo nto leyo yeshophu xa unetshansi Chomi. Hatsho masoze ndingene chance yeshophu. Uba bendinayo itshansi yeshophu kodwa ngedala ndiyile. Eliphi icala eli ne? Inoba ke izawukhululeka uthe bhekhu lo. Inyibilikisa njani? Uyinyibilikisa njani bafazi? Yhu. Eli cala. Hayi Chomi, ndizalinyibilikisa njani eli cala? Chomi izawurana impahla yomntana mani loo nto leyo. Abana ndingayenza njani sana? Yho. Ayenze ngokhalayita isitovu ngoku sibeke ku-6 batsho. Jonga nwaye azoyinyibilikisa idifike empahleni. Beka I think noba uthi ugirl beka isitovu ku-6. Uyabona le ndawo ize ngomva khavesa phakeni. Le ndawo. Le inale ndawo ngathi apha inestrufu. Yabona ndawo athi inestrufu. Ya uyibeke xa ingathi iyamelta uyeke. Uthathe imela uthi qhaza pha phakathi. Ndigqabhuze ngelaa ntuka, okay. Sawukhe ndizawutshopa kwishefu uba iyenze itshise le ndawo. Iyakwazi uphuka le nto? Iyakwazeka bathi ibethe nangehamile jonga Chomi uzayenza kuloo ndawo kaloku ishefu kwelaa cala eli elikhulu ya inyibilika ibe flat uyabo then xa bakho ezaa springs lapha phakathi uzawubetha zona zikhuphe kakuhle once yenze ngoku unwayo le nto siyibone beke kwisitovu ku-6 kaloku Chomi ngoku mna andinoba ndibhizi yiloo nto because kaloku oko ndayeka ineni yenze yonke into and ngoku ezinye ii-setup ezilapha ekamereni andizithandi so ndifuna ulungisa loo nto. Afike ngoku aphinde hayi atshomi kodwa urongo kutheni ungamxeleli. Kaloku ndiyaqala uzibona bendingazihoyanga eqaleni ndenahoya indoda Chomi imithi. Into zomntanam i-setup yazo Chomi so ndenza loo setup ngoku athi ebuya ngomso ndithi yabona le setup should remain the same. Ndiyakuva ke nwayinwayi. Because Chomi ndave ndahoya mna Jomi andahoya nto so ngoku at least noko ndinayo itshance yoba ndiyingozi nomntanam. Umntanam funeke amhlambe namazinyo futhi. Nantsi into yohlamba umntanam amazinyo. Uyayilibala yena. Tyhini cacile kaloku because nantsi nje ingavulwanga le nto ngoku because jonga nantsi enye into le nto lena xa ugqiba umnika ukutya uyiklina immediately ungekamtyisi nomtyisa engekatyi nokutya. This one uyakhupha ukutya uyikline uyibeke ecaleni then you come and feed the baby. So yes. Ukutya oku ndiyibonile le nto ihlala apha ubusuku bonke which is no, it's a no. Lo mntana kaloku funeka ihlala iklini. Azirayithi laa nto ineni ifumane i-day off. Utata kaYana funeka ongeze amabisi umntanam. Shiyeke ibisele iyi-1 apha. Jonga ayithethanga naleyo uba kushiyeke ibisele iyi-1. Nawuzibonela mani kutshiwo.
But ke hayi wethu i-fault yam funeke ndimxelele khange ndimxelele shomntana abantu nene-right yethu nasi. Ndimxelela qha. Ufuna ndingamkrada uyaxabisa ukuthatha izinto. Noma siyinyama apha. Ngathi ndizamxelela ngomntu ubana le set up ndimxelele kakuhle ngoku. Bayabo le set up ndiyinto apha mayihlale nje asitshintsho wenza zakho. Akasangoku. Okay, can you please tell the chef to come pick these things up? I can't leave the room. Ngithatheleni. Oh, And hi baby. Ouch. Hi, baby. Don't need Hannah. The whole night. So always take you finish making food. Put it out and you finish. So listen, we have goat meat. The one we have bone chicken, but they are really good. Then I'll just order food. Because I wanted But she don't mean the goat meat like that. like what? Like the goat meat has little bone inside. Little bone. The one that we have. We don't have enough goat meat. But I've already ordered for goat meat. Okay. We Oh, you also can make bring me it. that one. I should make Does it that have one. meat? Good meat. No, I'll check. Not just Maybe if I microwave it, then I'll check it. Okay, check it. Thank you. Nesitya sika iyana kufanelanga uba sihlala apha kule nto. Amafutha le nto.
So ndifake estovini laa ndawo and then nje nantoni. Ndizayenza ugqiba kwam kaloku ndibhizi ngoku. Ingxaki ndidikiwe wena, ndiyadikwa kusebenza. Andithanda usebenza mna, andithanda uba bhizi nje. Ingase ndibone sendizigqibile yonke le nto, ndizama ukwenza enye i-setup ngoku and andifuni, yabona le nto ndizawuyenza ngoku nenene xa ifikayo ngomso ndixaba, yabona le setup le yiyo okufaka iibhotile zomntana emabhakethini, kodwa ikhona ilantuka i-sterilizer, ilantuka yosterilize. Hayi yana yimatshomi nawe jo. Ndifuna enye idami yomntanam. Uyana ebenesikafu nasejamisa. Andisazi sasikafu nabaseki ngoku. Nakathenge lezi idami futhi imali. Idami zomntana ndifaka apha. Ezinye idami ezinazali. Makahlambisise ezinye. So much. Ayiyo le nto ndiyifunayo. Ndizakwenza ibe yile nto ndiyifunayo ke ngoku. Ndithi yabona eli hlobo ndiyenze ngalo, it should remain the same, mayihlali njeya. Because jo, ii-earbuds zinjani. Yaziba ii-earbuds ivulekile into ye-earbuds. Ii-earbuds fanele uba zihlala kakuhle, ezinye ziwe apha, hayi God. But irayithi mandiyilungise khange ndimxelele. Bendingahoyanga nto zika-Iyana ke sana, hayi ndingumzali onjani nam. Ndingumzali onjani nam. Le setup ndizawuyenza ngoku ndoqoqosha yonke into ndiyenza ngehlobo ndifuna uba ngalo zicwala into zomntana. Then ndithi mahlale kunje. Naye kungabikho nto itshintshayo, makuhlale kunje. Needs to remain like this. Ii-earbuds zivulekile azihoywanga nazo. Zigoso zihleli, ii-earbuds zifanele uba zihlala ngehlobo eli-1. That's why ingavaleki le nto. Nyhani guys, into yakho xa yenziwa ngomnye umntu akazuyenza ngelaa hlobo ufuna like uyifuna ngalo xa isenziwa ngomnye umntu. Into yakho ingasuzenzele ngokwakho. Because andiyithandi tu i-setup. Ibhotile zomntana wam zihlala emabhakethini. Awufana ucinga. Siyayisterilizer siphaa. Into yosterilize iibhotile izawuzenzela ngombane. Yena usayisterilizer manually. Yho hayi. But inene right for umntanam qha it's just naye ndimxelele ngeli hlobo ndifuna zenziwe ngalo izinto zakhe. Because unene right. Unene right shame. And Iyana uyavana no-Iyana shem kakhulu. Qha it's just a matter of uba ndithi sweetie yenza ngeli hlobo. Eli hlobo ndenze ngalo, do it like that, my angel. Masihlale zinje kwalo ngohlobo. Ungalengalengi ii-earbuds ngapha kulengalengi intontoni. So eqoko le-earbuds masihlale levalekile. Kwa into zakhe zothambisa zihlale sihlale kakuhle man, not le nto. Kwiwale ezinye ziwile, hayi check.
mazicwale sihlale kakuhle. Wipes zilale zifole kakuhle. But ke it can only be owenza kakuhle into yakho. Omnye umntu akazokwazi ayenza ihlobo lakhe engacacanga. Ayenza ihlobo lakhe engacacanga. That's it. Simple as ABC. Ikama yomntanam zange yanje ikama yomntanam. Sayanje ikama yomntanam. Ayasoloko iklini ikama kayiyana. Oh mandizilahle, mazilahle. Ijonga. Ibrush yomntana ke le. Mayilahle. Anna iyana ukama into nje. Come yes. Okanye xa ibuyayo makahlambe ezi xa ibuyayo. Ubuya kwakhe makahlambe ezi ya. Hi my angel. Mama kujojonga yonke into kangwayilungisi mina phisa. Uzolungisa into zentana yakho naphisa ngoku. Angaphinde babekhelezi ngento ezentana naphisa. Thini? You? Usana lena phisa loqala nokugqibela. Usana lena phisa, hayi thuka mathuna. Hayi. Uzaba bayithina phisa ngokho. Mama chakavokuna poisa achilindo está iyana nje sasizondana nezindaka zihlohlwe andikazikhuphi zonke jonga zihlohlwe impahla zikayiyana ezimdaka yinto yekhoti le yazi bosihlohlwe phi impahla zikayiyana ezimdaka zihlohlwe sana uba ngumzali. Hlohlwe phakathi basi, hlohlwe phakathi. Ulonde bayana. Bashebe besandoyenza ilonde bezolo, so uyikhiphi ithi kayana beyenza izinto. Kitika iyana benqobe izulu so izigidi eziyithuni ngoba ihlohlwe libafazi hayi so usudathu uyadinga umonitarisho kuba ibengakho off namhlanje benza yibonani kuba ibengakho off namhlanje benza yibonani
Which is, this is one of them. This is not one. Guys, allow me, guys, allow me. Uzangincima ke sana TikTok zalana namona guys. Shin. Bayi bengekho off namhlanje benza iqaphela nini? Benza iqaphela nini? Benazo iqaphela mos. Benazo iqaphela too, but at least I'm done.